Hey, ¿qué tal a todos y a todas? En esta unboxing vamos a hacer, en este vídeo vamos a hacer un unboxing. Este paquete lleva de Cubekin, como ponen ahí, y bueno, vamos a ver. Yo ya sé lo que viene, pero no os lo voy a decir. Que lo veáis vosotros. Y aquí te viene ahí te viene un boceto de Cubekins con todos los Megamix, Gigamix y todos. Y venga, el Senso. Aquí tenemos un 6x6 de Senso. Vamos a abrirlo. Mira, con el plástico. Ahí tenemos las instrucciones. Y aquí tenemos el cubo. Vamos a abrirlo. Es muy bonito, la verdad. Y es de Senso, como ya he dicho. Gira bastante bien, la verdad. Se puede hacer también como un 2x2. Como un 3x3. Como un 3x3. Y la verdad es que gira bastante bien. Viene bastante lubricado y de momento a mí me está pareciendo un buen cubo. Y bueno, lo dejamos por aquí. ¿Veis? Aquí tenemos las instrucciones. Con un montón de algoritmos. Y bueno. Dejamos ahí. Aquí tenemos un maletín de Moyu. Viene con un plástico. Voy a quitar. Viene bastante protegido. Y bueno, es un maletín para llevar los cubos y para llevar los cubos para las competiciones, que próximamente haré un vídeo del Madrid Open. Y bueno, ya tenía una de estas, pero no lo cabían todos. Y he tenido que comprar otra. Aquí tenemos un pirámide magnético de Kijimi Fanji. Sí, magnético. Aquí te viene un logo de Cubekins. No es de ningún cubo. Lo dejamos ahí. Te viene también con un papel de Cubekins de bienvenido. Y te viene cómo lubricar tu cubo y todo. El pop también, ajuste de cubo y los tutoriales y aprendizaje. Bueno, lo primero que nos encontramos en la caja son una bolsa de imanes de repuesto, por si se te rompen o se te pierden, para el pirámide. Y aquí
ya el cubo con unas instrucciones también. Estas son en vertical. Con un montón de algoritmos y los imanes que hay también y todo. Bueno, lo ponemos ahí. Y aquí tenemos el Pyraminx magnético de Kijun Fanji. Es magnético, como ya he hecho. Y mirad. Si giras un poco la punta, se te gira de golpe, porque tiene los imanes y esto hace que gire mejor. Y ¿veis? Aquí también lo tiene. Es bastante bonito, la verdad. Y bueno, también me gusta. Bueno. Y te viene con un logo de Cubekins del Pyraminx.